Cherusa nemenyega ne Yesu kuko niga bantu bariganigwe asensemo yatabaka erikoro lebintu obikoroswa na boigo enchira bikoroswa kurwa serigena liegware eririgotoka asensemo yatabaka ensemo yebunge ya South Mugirango gukwana nabariki nigo munchiriria Okisaka Soapstone Daniel Apepo aeraire igoro yobuya bwabagusi kwegerera ose kwegera na gwetogeria ligenerio guchakira chitariki 20 gwika chitariki 25 ase omutyenyo yoiga oikomera kabere twagokire kobana inu nigo tutagete gutwara lituko usama tuko amanene igoro yechigware ekitokoro ka Soapstone ne kerenga kiagerire twatakire kulitwara matukaya tokoro ka exhibition y'abantu kora manki amangana ya magenare nkelima abantu bange mona bagusi n'aba Africa baito mbamanyeti mangana manene gose bintu bire igoro yechigware no bori omugusina igware na kiekora kana mbare batanya konyerora batamanyeti kikara kiaye kiagera ingare chire na ande bakora mu bintu by'abasongo una byamanyire kurukare so twarenga tulige wiki eya mengima toigore ebita byeito mugusio ndebwensi nonya nabagera ba mintu bara na muntu ndebwensi ole ese county ya Kisii na Isiko ache arore igoro nkikegana tegoro ikigware na intu abagusi asenare tubwate bintu biregi ebiya tubwenete kwerorera kiagara ngumbu abasongo batwarire litukeri tubwata lakini bintu beite bitobwate ntwanya kulitwara so exhibition day nigegocha gochaka totabe kuruchuma mosi yeye tariki 20 pakegende kitariki 20 na isano ibere ondi bwensi obwata abana abahiri abasani nabugo chobera ali tukoligima na ndento chitobeke bintu bindi kuna chiema ogwikaranza kwanyu nonye ne kawa eriye kegusito koro komo musike ekaro kwanyu nyure kwarigererie bintu usagutakana bukogora lakini akanene nkelina umugusina amanye igoro yechigware anga abantu nkoru bari nonye Isiko bunabona bisa kubindi bigo twari bintebi bacha barora Soapstone kiagerege ntekekera abono iga kinse kiangumbu ngoge twara bari bintu togenda dokorosia ni chisambo mbali togenda dokorosia bunabona togenda dokorosia maboba ne chikosa nchirega iga na bintu binde mbiro togenda dokorosi kuruna chageta asigasi ya kisha kigaiga na aberire miaka 8 gaiga ngendere togonya kurwa soboma okay abaibuli baitombale ngoro mbagendere korosie bintebi lakini mbaika basire twagendera gwitira obugimo bokongu bononga sina nkinda nyare kobango koranga nyakorra bilimo omusati gete nyomba nganya korosie kemekemo ngachanga nyona nje na analeire igo iwe ya kuonekana bora na bora saiti na sabana bagukina buna basaye eto ko batebinga babwati simbaratere chikorumagega baligere nganga kia baiboli toko bachandikira ngana eringa tokorusi eto nonye ni chiro ni togokorera ibi ebiasara rende no nebiga tobimenta ngendere gotomentera abana baito basoma abongo nyore ndagera yani yerituko nabongo nyora none besa na simegara none ndagera yani mugondo wetere gwaye igongo baimisa ondegwansi yukaranste Isiko achese company yaito yibagandiro moshimi goito Apepo tari konyara kabaga gukani ondegwensi mono abasai mono igongo imisa bana abasai ondegwansi yore Isiko ache na bakwegera anyore